диэни өйдөбөт буоллум, Халык диэни акайбат буоллум, Сүрэҕим көттө, сүрэҕим көттө. Кустуктаах эриэн хотата холто, Былаттаах эриэн былата кыйта, Сүрэҕим көттө, сүрэҕим көттө. Тугутун сыта дуобан кутта краска берде кырпытан исте сүрэҕин көптө сүрэҕин көптө Түттэ оҕолук түргэнник сүүрэр Түрүлэх кэрэтэ үҥкүлэн тээбэр сүрэҕин көптө сүрэҕин көптө Тармаҕа барыта лачыгыр таастаах сүрэҕин тэптэ сүрэҕин кэптэ Туттунул хаптыны бу маны күү булуоххут сүрэҕин тэптэ сүрэҕин кэптэ Өйү-санааны сайгыыр, эти-хааны уһугуннарар музыка алыптаах долгунугар уйдаран, үҥкүүгэ ыҥырар үҥкүүлээх бырайыакпыт сүүмэрдиир түһүмэҕин салгыыбыт үтүө кэһэнэн! Үтүө кэһэнэн күндү көрөөччүлэр, Сахабыт сирин олохтоохторо уонна манна кэлбит ыалдьыттар уонна кыттааччылар. Субуотабыт тиийэн кэллэ. Ону курдук ыытааччылар бүгүн буолуохпут эһиги кытары мен Айхал Дойду Рязанскай уонна Алена Антонова. Ааспыт биэриини оттон сүүмэрдиир түһүмэххэ сүүмэрдиир түһүмэҕи ааһан салгыы күрэххэ ааспыт ансамбллары санаан аһарайып буоллахха, Нам улууһуттан икки ансамблы дьүүллүүр сүбэ талбыта кинилэр Мичийээнэ уонна Айыы Хотун ансамбллар. Оттон көрөөччүлэр куоластааһыннарынан саамай элбэх куолаһы ылан Ромашка оҕо саадын үлэһиттэрин Иэйии ансамбла салгыы күрэххэ киирбитэ. Ол курдук ансамбллар үҥкүүлүү эрэ сылдьар кэмнэригэр куоласкыт ааҕыллар. Санатабын бүөһүн 5 сүрбэ 2 диэн кылгас номерга сулус диэн суруйаҕыт. Алларааҥҥы көтүтүү уонна сөбүлээбит ансаамбылгыт нүөмэрин суруйаҕыт. СМС куоластааһын биллэн турар төрөбүлдээх 14 солкуобай эһиги куоластааһыҥҥыт бу ансаамбыллар мана тахсан үҥкүүлүү эрэ сылдьар кэмнэригэр ааҕыллар. Онон тон көтүппэккэҕит кытаатыҥ, куоластаан биэриҥ. Оттон саамай элбэх куолаһы ылбыт биллэн турар салгыы күрэххэ киириэҕэ сүүмэрдиир түһүмэҕи ааһан, онтон икки бастыҥ ансаамбыллары дьүүллүүр сүбэ бэйэтэ талыаҕа. Дьэ уонна дохсун ытыс тыаһынан бүгүҥҥү дьүүлүүр сүбэ чилиэттэрин кытары билиһиннэрэбин. Саха Республикатын культуратын туйгуна, Пируэт үҥкүү студиятын салайааччыта Аина Герасимова. Саха Республикатын культуратын туйгуна, Олоҥхо театрын Эрэл народнай үҥкүү ансамблын уус-уран салайааччыта Екатерина Павлова. Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ Сергей Зверев Кыыл Уола үҥкүү национальнай театрын балетмейстера Юрий Федоров. Дьэ, ити курдук дьүүллүүр сүбэ сыанабылын эрэ буолбакка, кинилэр сыаналаах сүбэлэрин амаларын бүгүн манна истиэхпит. Онон онтон болҕойуҥ уонна сүүмэрдиир түһүмэхпитин саҕалаатахпыт буолун. Дьэ, онуттан күндү көрөөччүлэрбит бүгүн биһиэхэ үҥкүү бырааһынньыга субуота күн сарсын өрөбүл, онтон өйүүн сэтинньи сэтинньи төрдүс күнүгэр эмиэ өрүүр дьоллоох дьоммут дии. Сөп онуттан бу күн сэтинньи төрдүс күнүгэр киэһэ 9 чаастан саамай күүтүүлээх, кэтэһиилээх арааһа сахалыы сериалбыт Сүлүһүннээх таптал эргиллии иккис сезона саҕаланыаҕа. Биллэн турар, көрөөччүлэр олус диэн долгуйан кэтэһэр буолуохтааххыт. Маныаха эһигиннээҕэр өссө ордук үлэһиттэр бу сериал устуутугар сылдьыбыт оператордар, режиссердар долгуйар буолуохтаахтар, ону кытары артыыстар. Оттон биһиги көрөөччүлэрбит ортолоругар артыыстар бүгүн бу үҥкүү бырайыагар кыттар ансамбллары өйөөн кэлэн олороллор. Ол курдук Людмила Васильева уонна Туяра Жиркова бу артыыстар. Үтүө киэһэннэн ким оруолун толордугут? Үтүө киэһэннэн кырдьыктаана наһаа долгутуулаах бу улахан проекка кыттыбыппыттан биһиги наһаа долгуйабыт. Бу бастакы холонон көрүүм буолар мин түспэм олохпор. Август оруолун толордум. Оттон мин Лидыкка диэн кыыс оруолун толордум. Оттон уһулла сылдьар кэмитигэр хайдах эрэ ыраах буолан кыһаммат диэн курдук этин. Онтон билигин тирээн кэллэҕинэ хайдах эрэ кутталлаах баҕайы, долгутуулаах баҕайы. Мин саныахпар дьон-сэргэ олус таптыаҕа сөбүлүөх онута күүтэр дии саныыбын. Эһиги да наһаа долгуйумаан. Аныгыскы аһалгыта баар буолаҕына уһуллуо этигит дуу? Конечно, уһуллуо этибит, аха. Үөрүүнү кытта буола. Сөп, уну бу киинэҕэ уһуллубут артыыстары кытары тэҥҥэ бу саамай элбэх үлэтигэр сүүрбүт-көппүт тэрийээһиҥҥэ бартыгар сылдьыбыт линейный продюсер Сардана Омукова кэлэн олорор. Сардана оттон үҥкүүһүттэрбитигэр бүгүҥҥү кыттааччыларга тугу баҕарыаҥ этэй? То кыттааччыларга кыайыыны уонна ситиһиини баҕарыам этэ. Сардана бэйэтэ үҥкүүһүт, ону хайаан даҕаны эмиэ бэйэтин сыанабылын биэриэҕэ. Дьара уонна күрэхпит, үҥкүүлээ диэн күрэхпит сүүмэрдиир түһүмэҕин саҕалыыбыт. Студияҕа бастакы кыттааччыларбытын көрсөбүт. Бүлүү улууһун Кыргыдай нэһилиэгин Дайыы үҥкүү бөлөҕө. Дохсун тыстаһынан көрсүө. Көрсүн, бүгүҥҥү кастинг маҥнайгы кыттыылаахтарын Бүлүү куорат Кыргыдай бөһүөлэгин Дайыы үҥкүү ансаамбыла, Дайыы бөлөх киэн туттар киһитинэн буолар иистэнньэн идэлээх көмүс сүүтүк хаһаайката Степанова Зоя Маркелевна. Кини тикпит таҥаһа ураты уурбут-туппут буолар, биһигини үрдүккэ ситиһиигэ кэрэһилиир, киниэхэ махталбыт улахан диэн махтал тылларын тиэрдэллэр Дайыы ансаамбыл үҥкүүһүттэрэ. Дайыы үҥкүү бөлөҕө дохсун ытыс тыаһа! Үрдээх үчүгэйдик үҥкүүлээтигит, махтанабыт. Дьэ ол курдук тылы дьүүлүүр сүбэҕэ биэрэбит. Үтүө киһиннэн аан бастакан маннык хаҕала хаҕалыыр кургум ыарахан буолааччы. Онон маладьыастар үчүгэй баатык көһүннүгүт, көстүүмгүт мин көрдөхпүнэ маннык адьаххай баай хара саһылынан бу киэргэтэн оҥоһуллубут только мин туох наһаа элбэх кыһыл өҥ бар. Мин көрдө наһаа хака көстүүмбэр инник наһаа элбэх кыһыл өҥ буоллана мин миһандахпар аҕыйах буолааччы. Уонна чороҥгут наһаа кыра. Бэйэҕитигэр маннык хара кырабаатык көстөр оҕо оҕолор кинилэрин курдук. Уонна аан бастаан таххаргытыардаҕын уонна үҥкүүгүтүөр упсанан элбэх маннык репетицияҕа наһаа аҕыйах буолбут быһылах син курун наһаа суох. Аха инньэ гынан балана туох аны туран эр дьоннор бүтэһигэр хаамы бүтэһигин диэкки маннык чөчөлөргүт бараллар олохто кыһыллыбаккыт кинилэр диэки олох көрбөккө маннык аахайбакка тохтаак аха оны итинтикээтэр бэт көрүөххэ наада вот а так музыката үчүгэй уонна рисунок тоже ничего молодцы Махтал. Үтүө киэһэнэн мин буоллаҕына биир этиэм этэ туох диэн. Ити ханнык баар дьыссаат оҕолоругар, оскуола да оҕолоругар улахан хаастаах дьоннорго бэйэ-бэйэлэригэр туспа хамсаныылар бааллар сөп. Онно эһи саастаах дьон буоларгыт быһыытынан бэйэҕитигэр сөптөөх хамсаныылары буларгыт эбитэ буоллар уонна ити чорооҥҥут эппикки курдук эмиэ кыракый, наһаа кыракый дьыссаат оҕотун курдук уонна чороонноох үҥкүү диэн баран холобура чорооҥҥутугар сыһыаҥҥыт суох холобура. Аха, чороону кытта били чорооҥҥутун була чорооҥҥо туох кутулла сылдьар итиннэ? Кымыс кутулла сылдьар дии. Оччо буоллаҕына толору кымыстаах курдук эһэ тута сылдьан үҥкүүлүөхтээххит сөп. Эһэ чорооҥҥут буоллаҕына маннык тык тохтон хаалла дии кымыскыт барыта. Дии. Ол иһин буолла чорооҥҥо маннык убаастабыллаахтык сыһыаннаһыы көстүөхтээх. Хөп, аны этиэхпин Уонна маладьыастар, ситиһиини, махтал. Махтал. Кэһэнэн бастан туран ыраах Бүлүү куоратыттан кэлбиккитигэр үөрэбин, махтанабын, маладьыастар. Иккиһинэн буоллаҕына, бу аҕа саастаах миэхэ вот эдьиийдэр, убайдар буолар буолар дьоннор маннык үҥкүлээбиттиттэн мин олус тын үөрэбин. Жюриларбын кытта сөпсөһөбүн. Мин буоллаҕына тугу сөбүлээбэтим диэ. Бу иһин бир норуот үҥкүүтэ буоллаҕына обрядовый хоҕус үҥкүү буолар хэп. Именно бу чороонноох үҥкүү, ыһыахха үҥкүүлэнэр үҥкүү. Ону буоллаҕына туоххут сыһыаҥҥыт бэйэ-бэйэҕитигэр, сыһыаҥҥыт атрибуткутугар обязательно көстүөхтээх. Ситиһиини, маладьыастар. Дьүүлүүр сүбэбитигэр махтал. Эһигитинэ эмиэ махтанамын. Дайыы ансамблыгар кылгас реклама кэнниттэн көрсүөхпүт. Твердотопливные котлы длительного горения Липснелли Арктик. Инновационный принцип горения сверху вниз с дозированной подачей воздуха. Выносная зольная секция. Увеличенные дверные проемы. Два режима горения. Липснелли Арктик. Проверено полюсом холода. Оҕо двореһа. Сэтинньи онус күнүгэр. Истий дуу баяным ырыатын бырайыак күндү көрөөччүлэрин айар дьылын саҕалыыр бастакы кэнсиэригэр ыҥырар. Баянынан ырыа-тойук, көр-күлүү дьоро киэһэтэ. День рождения и снова! В честь 23-летия дарим скидку на все 70, плюс еще 23%. Только с 1 по 4 ноября. С 1 по 4 ноября акция в салонах «Торнадо». Праздничные скидки, подарки и шанс выиграть 100 тысяч рублей. С 1 по 4 ноября в Доме дружбы народов имени Кулаковского состоится межрегиональный форум «Единение народов. Путь к процветанию России», посвященный к 25-летию Ассамблеи народов Якутии и году консолидации. Дьэ курдук Бүлүү улууһун Кыргыдай нэһилиэгиттэн Дайыы үҥкүү бөлөҕө Бүлүү өрүһүн иирбиһинэн туораан дьэ манна бүгүн Айаннаан кэлэн сүрдээх үчүгэйдик үҥкүүлээн көрдөрдүлэр. Хаһан баар оттон ити дьүүллүүр сүбэтин аһарбытын курдук бастаан үҥкүүлүүр, хаһан баар долгутуулаах буолааччы дии. Төһө долгуйдугу дьэрэ? Бастатан туран, бу Сахабыт сирин күөх экранынан көрө олорор Сахабыт сирин дьоннорун. Уонна Бүлүүбүт кытыы сытар Кыргыдай нэһилиэгин бар дьонун итии истиҥник Дайыы үҥкүү бөлөҕүн аатыттан эҕэрдэлиибит. Кинилэргэ биһи баҕарыахпыт этэ туйгун доруобуйаны хаһан да ыалдьыбатыннар уонна барыта этэҥҥэ буоларыгар. Оттон бу манна мин аттыбар кыргыттаргыт бу төрөппүттэргэр дэлби ыалдьаннар бу манна дьэ кэлэн тэбис тэҥэ ыалдьа тураллар дии. Дьэр ийэм туһунан кэпсиэм дии. Ити ити кэһиннэн мин ийэм Наум Елизавета бу үҥкүү ансамблын салайааччыта. Үҥкүүлээбиттэрэ икки сыл буолла. Наһаа үчүгэйдик кытыннылар, эҕэрдэлиибин. Вот. Мамам ийэм маладьыс. Киэн туттабын олуһун диэн. Сүрдээх маарыҥныллар дии ийэтэ бу турар, кыыһа бу турар. Дьэ эрэ сибэккиин туттарын кэбис дьонтон уолаттартан ыйытыахха. Дьэ эрэ төһө өр буолла үҥкүүлээбиккит? Үтүө кэһэннэн ытыктабыллаах саха эрэ олохтоохторо уонна чуолаан биир дойдулаахтарбыт Бүлүү улууһун Кыргыдай нэһилиэгин олохтоохторо. Бэйэтэ бу бэйэ нэһилиэкпитигэр бу Дайыы үҥкүү ансаамбыла бөлөҕө тэриллибитэ иккис сыла. Онтон бу барыта бу үҥкүү бөлөҕөр 23 киһи дьарыктанар. Манна атын састааптар эмиэ бааллар. Онтон бу Чотугар эһиги талыллан кэллигит. Ота оннук курдук, огунама бу биһиги эр дьоннуун дайыы ансаамбыла бастакы сылбытын үҥкүүлүүбүт. Бу 19 сылтан үҥкүүлээн саҕалаабыппыт. Дьэ, маладьыастар, эһиэхэ тубаргытыгар ситиһиилэри баҕарабыт, үҥкүүлээбиккит даҕаны ыраатта, араас үҥкүүгүт элбэҕэ буолуо, өссө даҕаны үҥкүүлүү сылдьыҥ, үөрэ көтө сылдьыҥ. Күндү көрөөччүлэр санатабын, биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит. Ол курдук 55 сүрбэкки диэн кылгас нүөмэргэ сулус диэн суруйаҕыт, алларааҥҥы көтүтүү уонна сөбүлээбит ансаамбылгыт нүөмэрин суруйаҕыт. Салгыы көрсөбүт иккис кыттааччыларбытын куораттан Дьокуускай куораттан иккис тыын, иккис тыын диэн үҥкүү бөлөҕө. Дохсунусустая куоластыыр номергит икки. Иккис тыын ансаамбыл бу сыл муус устар ыйыттан республика үрдүнэн 84 сыллаахха оскуоланы бүтэрбит выпускниктар 35 сыллаах үбүлүөйнэй слеттарыгар анаан олох тэтимигэр иккистээн турунан сырдык тыыны салгыырга диэн девизтаах тэриллибиттэр. Кинилэр истэригэр сейсмологическай станция отделын начальнига, Федеральнай налоговай сулууспа финансовай отделын сүрүн специалиһа, Рассвет социальнай пансионат салайааччы солбуйааччыта, иитээччи дэлээхтэр бааллар. zupi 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 zu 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 Zupi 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 zu zu zupi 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 hey hey बदलेंगे दुनिया हमारी कल चमकेंगे अपने सितारे मेरी दिल गए जा जु जु जुबी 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 मस्ती में गए जा जु जु जुबी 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 मेरी दिल गए जा जु जु जुबी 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 जु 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 जुबी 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 Дохсун ытыстыа! Иккис тыын ансамбл! Маладьыастар, турдубут. Мен туспа бэм ааппыттан махтаныахпын баҕарабын. Хап тоҕо диэтэргити оҕо ааспа ханаан ыллым ити. Джимми, Джимми, ача, ача, бары дэминэр буолла дии. Үчүгэй. Онно махтанабын уонна дьүүлүүр сүбэгэ тыл биэрэбин. Мин буллаҕына астынным аҕай, дуоһуйдум аҕай. Көстүүмнэргит эчи кыраһыабайдарын, эчи дьэрэкээннэрин маладьыастар. Бу была индийский попури буоллабат дии билигин музыка музыкальный тугунан көрдөххүнэ. Онно була туох мин буллаҕына народ үҥкүүтүн бэйэм тус бэйэм народ ис иэйиитин, олоҕун-дьаһаҕын үҥкүүнэн биэрэхтээххит. Ол энергията биһиэхэ кэллэ. Только синхронность. Тэҥҥэн күлүргүтүн өссө репетициялыахтын наада. Үҥкүү уруһуйун өссө элбэтэн биэриэххэ наада диэн көрдүм. Сахалар, конечно, Индия кинетин наһаа сөбүлүүллэр, отон күүтүн аһуобан наһаа сөбүлүүллэр. Бу халаяччылары Настя сылдьар, бу маҕан костюмнаах кини сразу тута киһиэхэ араарбыраллар. Только булана маннык мин замечанияларым диэн маннык Ити маннык, конечно, эмоциянан мигин киһи хаппат үҥкүү балана биһитири наһаа үрдүк буолла дии. Ол иһин буолла проработка рук, где какое положение, где голова, куда смотришь, это все надо прорабатывать. Он үгүс маннык ошибаются. Ага, не знают, вот точное положение рук, ол вот на это, над этим надо работать. Хорошо? А так очень хорошо, эмоционально. Образ есть. Дьүүлүүр сыбаҕа махтал болохтон салгыы Аленаҕа атаарабын. Жая бөлөх бөлөҕүн иккис тыын бөлөҕүн биһиги үҥкүүтүн сүрдээх үчүгэй үҥкүүнү кырыһыбай үҥкүүнү көрдүбүт. Онутун эһиги эҕэрдэлээри кэтэһэн аҕай тураҕыт. Чэ үтүө киэһэнэн буолуохтун. Чэ күндү Анастасия Иннокентьевнабытын, сыдьаайабытын итиитик истиник бу үөрүүлээх түһүлгэҕэ кэлэн кыттыыны ылбыккытынан итиитик истиник эҕэрдэлиибит. Наһаа үчүгэй күлээтигит, маладьыастар. Аха, итии истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Сөп, онтон биһиги наһаа үчүгэй үҥкүүнү көрдүбүт. Эчи кырдьык даҕаны дьүүллүүр сүбэ сөпкө бэлиэтээтэ дии таҥастара хаптара аҥардасты киһи олох көрөн кылбачыйан-халбачыйан олорор дии. Аха, Анастасия то биһиэхэ элбэхтик үҥкүүлээн турар, ону биһи кинини көрөн билэбит. Дьэ, долгуйдун аҕай буолуо. Отон бу кыргыттарым буоллаҕына апрель ыйтан хаҕалаабыттар аха уна сайын сынньанан баран бу буквально улата икки эрэ ый курдук үҥкүүлүүр курдук буолан тахалар буоллаажы аха наһаа улахан үлэттэн бу таҕыстылар дьигинэн һэ олох бардын билиилэрин жюри эппитин курдук ола балыһыанньатын эбэһээт үөрэтэбин буоллаажы һэ билиибин аҕай мускуллан мускуллан бу тупсан олох аһаа үчүгдүк таҕыстылар онун кинилэргэ наһаа махтанабын олох маладьыас баай кыргыттар барытыгар олох бэйэбит биир тэтим саастаах буоламмыт наһаа үчүгэй олох кыргыттарым наһаа үчүгэйдэр олох вообще үлэһиттэр да үлэһиттэр кыһаллымньылар да кыһамньылар таҥастарын бэйэлэрэ тиктээн мин дии кыргыттар аҕаһан кэт бу уруй айхал уонна бу мин кэргэним кэлэн турар Потом бу кэргэним Сыдьаай диэн үҥкүү киинин аан тэрийэн бу кырдьаҕатта эдэригэр тиэбэ үҥкүү эйгэтигэр кэрэ эйгэтигэр уһуйан дьоллоох уһун олохтоох доруобай буолалларыгар бу үөрэтэ сылдьарыгар аһара астынабын уонна махтанабын уонна киэн туттабын. Наһаа үчүгэй. Дьиэ арылааха үҥкүүлэтэҕин быһалаах. Наһаа үчүгэй. Отой күндү көрөөччүлэрбит эһиэхэ сүтүгүн ханатабыт биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит. Онон сөбүлээбит ансамблгытыгар үҥкүүлүү эрэ сылдьар кэмнэригэр эһиги куоласкыт ааҕыллар. Үҥкүүлээҥ! Күндү доҕоттор, салгыы үһүс кыттааччыларбытын көрсөбүт. Нам улууһун Хатырык нэһилиэгиттэн Уйгууна ансамбл. Куоластыыр нөмергет үс. Үҥкүү ансаамбыла 2016 сыл сэтинньи ыйыгар тэриллибитэ. Олох устун эрэллээхтик хардыылыыр үҥкүү ансаамбылыгар ураты дьарыктаах араас эйгэҕэ үлэлиир 14 киһи үҥкүүнэн утумнаахтык дьарыктаналлар. Сочи куоракка ыытыллыбыт аан дойдутааҕы төрүт культура конкурсун лауреата «Бриллиантовые нотки» көмүс түгэн, онтон да атын республикатааҕы конкурстар хас да төгүллээх дипломана. Уйгуна ансамбл 90 ытыстыһа! Сүрдээх үчүгэй таҥастаах этти. Бу баттахыт таҕаны олох олох уһуна диибин диэн. Дьүүллүүр сүбэ тылын кылгас реклама кэнниттэн көрүөхпүт. Дни школьных каникул. Сказки от Оле Лукое. Сайылык таайылла илик таабырына. Ол сайыҥҥытын хатылыаххытын наада. Сүлүһүннээх таптал. Эргиллии. Сэтинньи төрдүс күнүттэн. Үтө кэһэнэн күндү көрөөччүлэр, эһиги үҥкүүлээ диэн үҥкүү күрэҕи көрө олороҕут. Ол курдук дьүүлүүр сүбэҕэ тыл биэрэбин. Үтүө кэһэнэн. Мин уссайынан бу аҕам саастаах дьон үҥкүүлүүрүн убаастыыбын. Бэйэҕит үлэҕит кэнниттэн бу кэлэҥҥит бириэмэ булан, үчүгэй баатык дьарыктанан, сылдьаргыт кэрэхсэбиллээх. Оннуттан мин этиэхпин баҕарабын, ити дэйбиирдэргит наһаа кыралар. Улахан соҕус дэйбиирдэри буларгыт эбитэ буоллар, бэйэҕитигэр сөптөөх уһун нууччалыыта богатый оҕуса буолуохтаах. Онно ити фонограммаҕыт ырыанан барар дии. Ону холобура конкурстарга кыттаргытыгар, холобура ити фонограммаҕытын ырыанан үҥкүү музыката курдук оҥоттороргут эбитэ буоллар, өссө үчүгэй буолуо этэ. Үҥкүүгүтүн ситэн тупсаран биэриэ этэ уонна ити ыһыахха ыҥырыы диэн эбитчи бу туохпут үҥкүүгүт аата ону хайдар онно хөп түбэспэт курдук. Аатыгар хөп түбэспэт курдук уонна ити ыйытыахпын баҕарабын. Ити бу маннык хамсанаҕыт ити маннык кынтык. Ити туох хамсаныыный? Ха? Уруйдууллар, айхаллыыллар үһү. Уруй хамсаныыта холобура маннык булуохтаах дии. Ону эһиэнэ бу маннык сылдьар дии. Ман эһэ маннык ууннугутча илиигитин. Ону ити хас биирдии хамсаныыгыт суолтатын көрөн, үөрэтэн, инникитин маннык хайаан биэриҥ. Суолтатын быһаарыҥ, оччоҕуна үҥкүүгүт бэйэтэ уопсай көстүүтэ эмиэ тахсан кэлиэҕэ дии. Онно барыгытыгар махтал, инникитин ситиһиини баҕарабын. Дьүүлүүр сүбэтигэр махтал, салгыы Аленаҕа иһитинэ атаарабыт. Дьэ, ити курдук ааспыт күрэххэ, ааспыт биэриигэ биһиэхэ оттон намнар былааһа буппулахтарын арааһа быйыл эмиэ бу һырыга эмиэ былааһалаары гыннылар быһылаах. Уйгуна ансаамбылга биир дойдулаахтары кэлэн тураллар. Ол курдук мин аттыбар нэһилиэк баһылыгын солбуйааччыта Артур Егорович Ноговицын. Так, үтүө киэһэннэн убастабыллаах Сахабыт сирин олохтоохторо, күөх экраны көрөөччүлэр. Биһи бүгүн бу Хатырык нэһилиэгиттэн Максим Кириллович Аммосов дойдутуттан кэлэммит бу дьоммутугар ыалдьа кэлбит бүгүн ону да көрдүбүт. Үрдээх үчүгдүк үҥкүүлээтилэр диэммит бэйэбит сыаналаатыбыт. Уоннаттан бэйэбит дьоммутугар сэргэбитигэр инникитин өссө күүстээх ситиһиилэри баҕарабыт уонна санааҕытын түһэрмэн биһи куруук иһитини өйүүбүт уонна бүгүн оттон үрдээх үчүгдүк үҥкүүлээтигит диэммин сыаналаатым. Манна баһылык Олбиячта миэһэтии сүрдээх үчүгэй үрдүк сыанабылы биэрдэ. Мин ийэм Колодезникова Лидия Афанасьевна бу Уйгуна ансамбл салайааччыта. Үс сыл анараа түтүгэр тэриллибиттэрэ. Куруутун нар улуус даҕаны, республика даҕаны таһымнаах күрэхтэргэ миэстэлэһэллэр. Оннугу эмиэ баҕарабыт билигин. Ийэбит ханна? Ийэм. Онтон мин аттыбар бу салайааччы кэлэн турда. Дьүллүр сүбэ хынабылын кытта хөбүлэстиҥ. Сөбүлэһэн, аха. Сөбүлэһэн буллаа дии. Кинилэр көрөр буоллахтара дии. Аха. Сыанабылы таһынан дьүүллүүр сүбэ оттон биллэн турар наһаа үчүгэй сүбэлэри биэрэр, ону хайаан даҕаны хас биирдии үҥкүүһүт ону ылыныах тустаах дии саныыбын. Онон эһиги үҥкүүлээбиккит син ырааппыт дии. Биһи үҥкүүлээбиппит ыраатта 16 сыллаах тэриллибиппит. Ото кыра-кыралаан мустан-мустан билин уже 15-пит. 15 үҥкүүһүттээхпин. Үксүлэрэ үлэһиттэр. Ити үлэ кэнниттэн кэлэннэр биһиэхэ дьар дьарыктаналлар. Онон дьиэлэригэр олох хойут бараллар. Онон кинилэргэ бараларыгар махтанабын. Наһаа туох дьулуурдаахтар, тулуурдаахтар, оло просто кыһамньылаахтар. Оннук даҕаны өссө инникитин да баҕарабын, өссө да сылдьалларыгар, олох тохтоппоттоллоругар. Дьэ ити курдук эһиэхэ ситиһиилэри баҕарабын, үҥкүүлээн, үөрүҥ, көтүҥ, ыллааҥ, туойуҥ. Күндү көрөөччүлэр куоластыырбытын умнубаппыт. Ол курдук төрдүс кыттааччыларбытын көрсөбүт. Нам улууһуттан Кыталыына үҥкүү ансамбла. Куоластыыр нүөмэргит 4. Олоххо туһааннаах бары хайысхаҕа сыһыаннаах Нам улууһун нэһилиэнньэтигэр анаан араас өҥөнү оҥорор урбаанньыт дьахталлары түмэр Кыталыына үҥкүү ансамбла. Сыалгын салай иннин хоту дабай сыаллаах үҥкүү ансаамбыла Көмүс түгэн, Талба хотун, Күн чөмчүүк, Бастын хореография республикатааҕы конкурстар кыайыылааҕа. Кыталыына үҥкүү ансамбла! Дохсун ытыс тыаһа! Дэ турабыт. Билэргитин курдук хэп тоҕо хэбэккэлээх таҕыста дии саныыгытый? Олус олуһун диэн долгуйдум хэп бу үҥкүүнү көрөрбөр хэп. Ааспытаҥҥа эфирга билэргэ курдук ханата сылдьыбытым. Мин ийэм кыттыаҕа диэн хэп ол иһин киниэхэ махтаныахпын баҕарабын. Маладьыас. Ол курдук мин мин ийэм аата Зоя диэн хэп. Билсэн кэбиһин, күндү көрөөччүлэр. Уонна этиэхпин баҕарабын, мин дьүүлүүр сүбэҕэ хайдах да санаам дьайбат, бэйэлэрин санааларын этиэхтэрэ уонна тылы киниэхэлэргэ биэрэбин. Намнар хотугу дойду үҥкүүтүн үҥкүүлүүллэрэ хайҕаллаах. Только буланым мин этиэм этэ, маннык үлүбээй просто хоту дойду диэн маннык буолара отой сыыһа. Мин хотел бы предостеречь, манна хоту, хоту дойдуга араас омук олорор. Эбээн, эбэҥки, далган, чукча. Она эбэһээт биир омук буолар надо. Манна хамсаныыта. Аны бу кинилэр отдельно бэйэлэрэ хамсаныылаахтар. Мин көрдөхпүнэ манна наһаа элбэх корякскай үҥкүү хамсаныыта. Туох бар маннык хоту дойду үҥкүүтүн хамсаныылара барта баллар. Это совершенно неправильно. Аны туран буона рисунокпут наһаа бедный. Икки линия де в основном турда. Анан болона киэҥ хоҕостук мандык мандык келе-келе барар мандык бар боти биллерere биһи мандык республикабыта биллерere тыллаары тырыта иннекинан болона импликатын пожалуйста тахтахканада. Ага. Махтал. Мин бэйэм эмиэ оҕолору үөрэтэбин, эмиэ коллективым барыта кыргыттар, ол иһин кыргыттары көрөрбүн наһаа астынабын. Кыргыттар хэп аны биири көрдөрөбүн да, били крупка тураҕат ти били крупка турапта. Бу манна турагытар була, манна кынаргытар була, будан үчөйдүк көстө ханыыбын мин. Көр, бу манна кынагат ти. Манна кынапытта ди. Оны манна кыраганат. Манна чуть-чуть плечи добавьте. Во, во. Уна түбәтин больше. Во инник кынаргыт быдан ордуктук көстүөҕэ. Уонна илиибитин кынарбытыгар буоллаҕына эмиэ не бу түнэн ботах тыльной стороной точно. Идеально аха, они гынан көрө гына, тыльной стороной, тыльной. Обязательно тыльный, аха. Чубат көстөр. Молодец. Мин астынным ай. Махтал, кылгас үөрэтин сүбэлэри барытын иҥэринэбит уонна Аленаҕа тылы биэрэбит. Ити курдук нам нам кыталыына үҥкүү ансамблын сүрдээх үчүгэй үҥкүүтүн көрдүбүт. Мина аттыбар бу ансамбл маны чугаһар ансамбл салайааччыта, уһуйааччыта Павел Винокуров турар дьэ бэйэҥ ханаҕын үллэһэн эрэ. Мин эҕэрдэлиэхпин этэ кыргыттарбын, ура, молодцы! Сөбүлэһэр баулаам диэ. Уонна инникитин итеппит тохтарын үҥкүүбэр туһаныам диэн эрэннэрэбин. Сөп. Ото дьэ кыргыттар үҥкүүлүүһү чааран төһө долгуйдугут бу маннык быһыылаах тэрээһиҥҥэ оттон кыттыгыт арааһа бастакытын быһыылаах. Аха, маннык республика таһымыгар биһиги оттон иһин кыттар этибит, но телевидение нөҥүө кыттарбыт аан бастакы биллэн турар долгуйбуппут, но бары хомулламмыт, онтон үҥкүүбүтүн наһаа үчүгэй үҥкүүлээтибит дии саныыбыт. Жюри этиитигэр бүтүннүү сөбүлэһэбит, ылынабыт уонна индикитигэр көннөрүнүөхпүт. Сөп, онтон бу таҥаскыт, хапкыт өттө кимиэнэй хайдах тиктээҕитий дуу, тиктэрэҕитий? Биһиги оттон уопсай бу художественный руководительбитин кытта костюммутун айабыт уонна бэйэбит тиктэбит. Оттон мин саныахпар бу эһиги үҥкүүгүт биир эрэ буолбатах быһылаах. Тиэх хас даҕаны үҥкүүлээххит быһылаах. Бу манна күрэххэ таһаараргытыгар хайдах таллыгыт? Бу күрэххэ кэлэрбитигэр оттон энергичнай индиэмит уонна элбэх буолан кыттабыт. Ол иһин таллыбыт. Оттон мин көрдөхпүнэ бары үлэһит дьоҥут, манна оттон мин коллегам диэххэ дуу, Айхал ийэтэ эмиэ баар эбит, сүрдээх элбэхтик кэпсээбитэ. Ийэм наһаа долгуйар, үҥкүүлээт үҥкүүлээ буолар диэн. Туох этэй, хайдах мустаҕытый, ханна мустан үҥкүүлүүгүтүй? Кулуупка мустан үҥкүүлүүбүт. Бары үлэбит кэнниттэн дьиэбитин уоппутун дьаһайан бараммыт кэлэммит күн нэдиэлэҕэ үстэ дьарыктанабыт. Бары араас эйгэҕэ үлэлиибит, бары предпринимателлэрбит. Ол иһин хороҕор баар болу, хороҕор суох болотно үксүн мустан үҥкүлүү хатыыбыт. Онтон мунна эһиги бии дойдулааххыт кэлэн турар. Мин уруккута культура үлэһитэбин. Иньэ гынан бүгүн бу үлэһит дьахталлар, ийэлэр, эбээлэр киирэринэн үҥкүүлээбиттэриттэн наһаа үөрдүм. Потому что Нам оройуона уруккуттан биллэр бастакы Саха сиригэр Ньургуһун үҥкүү ансамблын кини тэрийбитэ. Бу Ньургуһун үҥкүү ансамбл буоллаҕына Саха сирин аатын Москваҕа, Башкирияҕа, Хабаровскайга улан үлэҕэ көмүскээбитэ. Онон бу бүгүн киирбит улахан коллектив. Эмиэ бу дьон суолларын халҕаан туохтуохтара дии саныыбын. Үчүгэй баайдык эмиэ улахан сыаналарга кыттыахтара диэн уонна кинилэр халайааччыларыгар мин махтанан тураммын кыра бэлэхпин туттара. Сөп, дьэ маладьыастар. Онтон билигин бэрт кылгас рекламаҕа тохтобул кэнниттэн хайаан даҕаны көрсүөхпүт, аһара диэн ыраатыман. Я вообще-то смотрела! Ну, и кто здесь свинья? Уи! HD! Обменяйте старый приемник на новый HD и получите год бесплатного просмотра премиального пакета «Премьер». Рекомендация опытных телезрителей. Смотри, не переплачивай! Представители некоммерческих организаций, общественники и молодые лидеры. Их интересные и эффективные проекты сегодня решают многие социальные проблемы общества. Прием заявок на третий конкурс Фонда президентских грантов открыт с 14 октября по 25 ноября 2019 года. Узнай больше на сайте «Президентские гранты РФ». Позабыли, не купили, только время упустили. Делаем умнее. Покупаем квартиру в строящемся доме на улице Полины Осипенко. Старт продаж. Сейчас самое время. АО ДСК 33 13 28. День рождения и снова. В честь 23-летия дарим скидку на все в 70. Плюс еще 23%. Только с 1 по 4 ноября. Үтө кэһинэн күндү көрөөччүлэр, салгыы бэһис кыттааччыларбытын көрсөбүт. Горнай улууһун Солоҕон нэһилиэгиттэн Чараҥ үҥкүү ансамбла. Куоластыыр нөмергит 5. Хампа күөҕүнэн сууламмыт хатыҥ чараҥ ортотугар тутуллубут Өрт бөһүөлэгин маҥнайгы аатын үйэтитэн Чараҥ ансаамбыл 2016 сыллаахтан кэлэр сааһы билиммэккэ күлэ-үөрэ сылдьыахха диэн сыаллаах үҥкүүлүү кэрэни кэрэхсии сылдьаллар. Ансаамбылга республикабытыгар биир бастакыннан тэриллибит Серебряные волонтеры хамсааһын кыттыылаахтара Спорду, чөл олоҕу өрө тутар, араас тэрээһиннэргэ инники күөҥҥэ сылдьар учууталлар, иитээччилэр, тыа хаһаайыстыбатын үлэһиттэрэ, сынньалаҥҥа олорор эбээлэр үҥкүү кэрэ эйгэтигэр утумнаахтык дьарыктаналлар. Чараҥ үҥкүү ансаамбыла дохсун ытыстыһа. Дьэрэ, мин кэтэн көрдүм быдан Екатерина Павлова санаатын истиэхпин баҕардым. Бастатан Үтүө туран. киэһэнэн Наһаа үчүгэй маннык ыһыахха сылдьар курдук сананным. Ыһыахха сайын, сайына санаатым. Онно хайда эрэ маннык үҥкүүлүү сылдьан, ис сүрэхтэн үҥкүүлүү сылдьаргыт көстөр. Наһаа үчүгэй. Эһи буоллаҕына манна кэлэн кытта сылдьаргыт даҕаны кыайыы, манна телевизорга уһулла сылдьаргыт да кыайыы. Онон эһиэхэ инникитигэр ситиһиилэри баҕарабын. Мин балана этим этэ костюмнаргыт наһаа үчүгэй. Бу былааккыт, көстөр костюмгут аха, потому что үҥкүүгэ, үҥкүүгэ барыта киһи бу маннык һырайа, грима, атаҕын таҥаһа, ырбаахыта, таҥаһа барыта бу палитра таһар үчүгэйдик оҥоһуллубут. Ана туран балан эти маннык реквизиттаах үҥкүү особенно ыарахан буолар. Ол иһин балан этини халайааччыгыт үчүгэй баатык маннык тохтан музыка тыар бартыан наһаа барар. Инньэ гынан мин наһаа сөбүлээтим. Мин была туох киметем бастан туран горныттан кэлбиттер махтал. Иккиһинэн буллаҕына музыкаҕыт концовка тахуох эбитти. Мантыгай була конечный точка бар булуохтаах. Да, да. Он мин мин оннук баҕарам этэ. Она була мин буллаҕына бу розовая була больше механабар кыра оҕолорго бассар диһаныбын бэйэм. Балек да оҕолорго. Кыра оҕолорго, кыргыттарга. Бу эһиэхэ буоллана арыы оп күөх эбэтэр буоллана маннык сир өҥүн курдук өҥнөөх хэлэчиктээх кытар ордук буолуо этэ дии саныыбын мин. Дьүүлүүр сүбэбитигэр махтал. Салгыы Аленаҕа эһэтини атаарар. Ити курдук чарын үҥкүү ансамблын көрдүбүт. Мин аттыбар кинилэр бу үҥкүүһүттэр оҕолоро биир дойдулаахтара итиэннэ Горнай улууһун Солоҕон нэһилиэгин баһылыга кэлэн турар Алексей Захаров. Дьэ, Алексей, кыргыттар үҥкүүлэрин хайдах сыаналаатын? Отон бу биһиги бар суох киэҥ туттар бары далбар хотуннарбыт, күн күбэй ийэлэрбит, эбээлэрбит кэлэн бүгүн кыттаһын дьаллар. Кинилэр ол бу күүстээх үлэлэрин быыһыгар бу общественнай туохха олоххо сүрдээн активнайдык кытталлар. Онон онно оҕо иитиитигэр, эдэр ыччат иитиитигэр бээлэри хололордорунан көрдөрө сылдьаллар. Онон бу кинилэр оҕолоро күн бүгүн биһиги республикабыт араас муннуктарыгар, Россия араас муннугар, аан дойду араас муннуктарыгар үлэлии хамсыы сылдьаллар биитин үөрдэр. Оннуттан бүгүн кинилэри барыларын бу эмиэ бүгүҥҥү кыайыыларынан бүгүҥҥү ситиһиилэринэн барыларын эҕэрдэлиибит. Онно кинилэргэ туох баар үчүгэй баҕаран туран кинилэргэ барыларыгар бу сибэкки дьөрбөтүн туттарыахпыт билин. Дьэ, кырдьык даҕаны бу эһитини көрүннэр сүрдээх үчүгэй сыанабылы биэрдилэр дии саныыбын. Бу дьүүллүүр сүбэ төһө сөбүлэһэҕитий маны кытары? Оттон наһаа долгуйдубут. Биһи бу улахан сценаҕа бастакы тахсыыбыт. Онон долгуйдубут, наһаа ыраахтан айаннаан кэлбиппит. Онон ол гынан баран наһаа үчүгэй үҥкүүлээтибит диэммит бэйэбит наһаа үөрдүбүт. Сөп, онтон бу таҥаскытын, хапкытын, үҥкүүгүтүн ким туруорарый? Биһи таҥаспытын норуот маастара Лилия Николаевна Прохорова салайааччы курдук биһиэхэ иистэннэрэр. Ону бэйэбит тигэбит, киэһэ аайы мустаммыт библиотекаҕа Анна Ивановна мустаммыт таҥаспытын тигэбит. Лилия Николаевна биһиэхэ элбэх сүбэни биэрэр, онно таарыччы иистэнэргэ үөрэнэбит, онно бэйэбит тиктэбит. Потон күрэххэ кэлэр эһиги арааһа үҥкүүгүт элбэх быһылаах күрэххэ кэлэргитигэр үҥкүүнү хайдах таллыгыт? Биһиги манна кэлэрбитигэр өр токкуйдаабыппыт, хас да үҥкүүлэрдээхпит, араас омуктан үҥкүүлэринэн үҥкүүлүүбүт, онтон токкуйдаан бараммыт биһиэхэ аан бастакынан бэйэбитигэр чугас биһиги сахалбыт үҥкүүтэ чугас, онон сахалыы үҥкүүнэн бу проегы саҕалыаххын диэммит сахалыынан кэлбиппит. Дьэ, кыдьыктаан сүрдээх ыраах сиртэн айаннаан кэлбиккит маладьыастар онуттан эһиэхэ инникитин даҕаны ситиһиилэри баҕарабыт куруук үөрэ-көтө үҥкүүлүү сылдьын. Күндү көрөөччүлэр, көхтөөхтүк кыттан иһэбит. Салгыы алтыс кыттааччыларбытын көрсөбүт. Дьокуускай куораттан Зумба Голд диэн үҥкүү бөлөҕө. Куластыыр нөмергит алта. 2017 сыллаахха Марина Кузьмина көҕүлээһининэн Zumba Gold диэн фитнес-группа Дьокуускай куоракка аан бастакытын тэриллибитэ. Ансаамбыл киэн тутта кэпсиир холобур оҥостор киһибит тренербыт Марина Кузьмина. Марина бэйэтэ ис-иһиттэн сырдыгынан сыдьаайан, үҥкүү кэрэ былаҥын тиэрдэр, угуйар уонна олус кыһамньылаахтык судургутук үөрэтэр. Бу олоххо үгүс сүөнү саҕар салайааччы быһыытынан кинини билинэбит, сыаналыыбыт дииллэр ансаамбыл кыттааччылара. Зумба Гол! Махталларын. Бу үҥкүү олох миэхэ чугас сиэх маарам. Аныгы буолла Дьэ бу күндү көрөөччүлэр ханна да ырааппаппыт, кылгас реклама кэнниттэн көрсүөхпүт! Дорҕоон дойду биэс сылыгар, сэтинньи тохсус күнүгэр Саха театрыгар ырыа айан, тыыннаах музыка түһүлгэтэ. Хотугу хоһуун Дьарааһын Павлов ураты айылҕалаах ырыалара. Билиэттэр Тестер-Рус.ком сайтка атыланаллар. Дьарааһын Павлов дьоро киэһэтэ. Японияттан кэлбит джиу-джитсу маастарын Тахара Мицухиса тарбаҕын күүһүн тургутан көрдүбүт. Диэхан, 35 диэхан. Сахалар ММА-ҕа киирсиилэрин хаһан көрөбүт? Уоттарын дэрбей хайдан аҕай эрэллэр. Бэйбинээр үһэ таххан эрэллэр. Ол наһаа үөрдэр миигин. Уол оҕо оскуолатын уратыларын Анатолий Бурнашов үллэһиннэ. Төрдүн мүнүүтэни 35, төрдүн 5 мүнүүтэни быһа уруок иһэр олох хамсаабакка олоруохтаах диэн буолбакка эрэ. Бу туһунан өрөбүлгэ сэтинньи үһүс күнүгэр Эр санаа биэриигэ көрүҥ. Үтө кэһинэ күндү көрөөччүлэр, эһиги никнэ Дьүкүлээн ааста Zumba Gold! Убаастабыллаах дьүүллүүр саба санаатын истиэхэйит. Дэрбайын күнү көрдүбүт. Кынан баран хореографка замечание. Уруһуйбут үҥкүүбүт уруһуйа простой баай икки эрэ линия. Лексиката элбэх баҕайы, икки линия бу үҥкүүгэ аҕыйах курдук. Круг, диагональ, крест баҕатан оҥоруохха сөп этэ. Үҥкүүһүттэргэ долгуйуулаах үҥкүүлүүр прямой эфирга көрөөччүлэргэ түчэ баайалар, поддержкалыыр аҕай эбиттэр. Ону сыстаххытына даҕаны сирэйгитинэн биллэриэ суохтааххыт хаһан даҕаны. Сыстыгыт, сыстыгыт, инник буолуохтааҕын курдук үҥкүүлүөхтааххыт наар. Ону чүтүк эрчиллэн биэриҥ, ситиһиилэри өссө көстөрбүт буолуо. Хатыы буолла. Истэбит. Аха, билин зумба бу куоракка наһаа популярнай дии. Бары онон дьарыктаналлар фитнес сигин дии. Ол иһин буола зумбаҕа элбэх өссө хамсаныы бар. Оны хей буоллаҕына конкурска кытта кэлэр буоллаххытына хамсаныыларгытын өссө эбиэххитин наада. Холобура, наһаа элбэх движенияны хатылаатыгыт дии, элбэх баҕайыта. Флеш-моб курдук холобура. Оннук курдук, ону конкурснай үҥкүү курдук буотах. Просто флешмоб уулусса таххан үҥкүүлүөххэ сөп бу үҥкүүнү. Оннук курдук. Сөп, онон движенияҕытын өссө байытын, үчүгэй көстүүмҥэ тигин бассар бээҕитигэр үчүгэй маладьастар ситиһиини. Юрий Федоров санаатын истиэххэ. Мин көрдөхпүнэ көстүүмбүт наһаа брачный. Хап-хара Аха, ну был куораччы шилерата манда да тагаста элбэҕи бэйэтин бэйэҕит мандык үчүгэй хоҕус мандык приятный хоҕус өҥ мандык эбитэ бутта боллар бэт буолуйда. Үҥкүлэтигит үчүгэй баа мин хэблэтим. Бүлүү сөбүтүгэр махтал, Аленаҕа салгыы атаарабын. Ити курдук сүрдээх эрчимнээх үҥкүүнү көрөн аһардыбыт. Билигин манна бу биһиэхэ аттыбытыгар үҥкүүһүт кыргыттар кэлэн туруохтара. Мин аттыбар салайааччы турар. Үчүгэй? Бар да. Үчүгэй это зумба голд диэн это фитнес-программа. Голд диэн золотой возраст, да? И уонна бу зумба голдка буллана холобура движение барда боростуой буолуохтаах, они должны повторяться, уонна рисунок вообще не предусматривается. Это фитнес-программа. Биир сиргэ туран күлэхтээхтэр. Ну, видать, они еще маленькие не поняли, что такое зумба голд. Сөп, оттон чэ кыргыттар сүрдээх үчүгэй үҥкүүнү мин саныахпар үҥкүүлээтилэр. Бу үҥкүүннэн биллэн турар киһи этин-хаанын хайыннарар. Кимиэхэ эрэ тугу эрэ дакаастаан дуу, эбэтэр этэн дуу, ханна эрэ күрэххэ кыттарыын диэн буолбакка, эт-хаан өттүнэн хайдыылаах буолар туһугар үҥкүү буоллаҕа дии. Аха, дьэ төһө долгуйдугут үҥкүүлүүһүт дьэн? Долгуйдубут, конечно. Атын биһиги бу Марина Егоровнаҕа дьарыктаммыппыт иккис сылгар, сорохтор үһүс сылларыгар бардылар. Биһиги оттон үлэбит быыһыгар кэлэммит манна дьарык курдук нэдиэлэҕэ биирдэ үҥкүүлүүбүт. Инструктор кэнниттэн үтүктэн иһэр үҥкүү буолар холобурун. Онно нэдиэлэҕэ биирдэ дьарыктанабыт. Онно кэлэн үҥкүүлээтибит. Онуттан инникитин өссө кыттыаххыт дуо? Кыттыахпыт диэн наһаа эрэнэбит уонна күүтэбит. Уонна бу билигин буоллаҕына жюрилар, конечно, үҥкүүгү движение таҕыйах, үҥкүү хора хоох иин диэтилэр. Ону биһиэнэ булана фитнес программа диэн. Үҥкүү уонна фитнес холбоспут программата. Ол буоллаҕына улахан онно үҥкүү оһуора уонна үҥкүү темата онно арыллыбат уонна ол ирдэммэт. Просто биһиги кэлэммит, бу букатын куорат үрдүнэн хэттэ унча дьахтар буоламмыт даже дьарыктанабыт өрөбүлтэн өрөбүлгэ фитнес программа курдук онтуйбутун наһаа сөбүлүүбүт, наһаа ахтабыт, нэдиэлэни быһа күүтэбит, онно үчүгэй баати кэлэммит дьарыктанан сэргэхсийэн, сайдан инникибитигэр диэри эрэллээх курдук сылдьар буолар балахпыт сэ. Олус үчүгэй кыдьык даҕаны оннук ээ киһи өрүү үҥкүүлүү, үөрэ-көтө сылдьар эрэ буоллаҕына, кини эт-хаан өртүнэн доруобай, онотон ситиһиилээх буолар. Эһиэхэ ситиһиилэри эрэ баҕарабыт. Күндү ыалдьыттар, хаһытаан ыһытаан биэрэбит! Дьэ бэт! Хэттис кыттааччыларбытын көрсөбүт. Ис дьыала министиэрстибэтин бэтэрээннэрин Созвездие бөлөҕө. Куластыыр нөмерге сэттэ. Ис дьыала министерствотын ветераннарын түмэр «Созвездие» ырыа уонна үҥкүү ансаамбыла Дьокуускай куорат полициятын управлениетын ветераннарын сэбиэтин иһинэн 2016 сыллаахха тэриллибитэ. Кэрэни кэрэхсээ, чөл олоҕу тутус девизтаах «Созвездие» үҥкүү ансаамбылын кыттааччылара Афанасий Колычев уонна Максим Аммосов «Эн сулускун» телевизионнай конкурска ырыаһыт быһыытынан ситиһиилээхтик кыттыбыттарынан, дэгиттэр талааннаах дьоннорбутунан киэн туттабыт, дииллэр ансаамбыл үҥкүүһүттэрэ. Ой, дівчина, чия ти, ой, дівчина, чия ти, ой, дівчино, чия ти, чия ти, чи ти вийдеш гуляти? Ой, дівчино, чия ти, чия ти, чи ти вийдеш гуляти? Не питайся, чия я, не питайся, чия я, Не питайся, чия я, чия я, вийдеш ти та й вийду я. Не питайся, чия я, чия я, вийдеш ти та й вийду я. А я батька один син, а я батька один син, а я батька один син, один син, погуляти хоч би з ким. А я батька один син, один син, погуляти хоч би з ким. А я донька мавчина, а я донька мавчина, А я донька мамчина, мамчина, цілуватись навчена. А я донька мамчина, мамчина, цілуватись навчена. Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, два дубки, та й злилися до купки. Ой, на горі два дубки, два дубки, та й злилися до купки. Созвездие үҥкүү ансамбла! Махтал болохтун! Дохсун ытыс тыаһа! Маладьыастар олох киһи үөрбэккэ эрэ көрбөт үрдээх артыыстар Маладьыастар! Тэҥҥэ олох үҥкүүлэһэ ыстым эһэтин кытары таххаммын. Чал курдук дьүүлүүр сүбэҕэ тылы биэрэбит. Мин кэлэн иһэр профессиональный бырааһынньыккытынан эҕэрдэлиибин. Патыраҕа бырааһынньыктыгыт аха молодцы адьаккай маннык хаастаах дьоннор маннык үҥкүүлүүллэрин ман эмоциональнай тохпар маннык духаҕатын биэрэн туран үҥкүүлээтит бу Володя биһи үҥкүүлээбит үҥкүүһүппүт буолар аха туох көстүүмҥүт игин бу маннык оҥоһуута барыта дьаххайдаа үчүгэй музыка бэбиэтэ барар уонна маннык хамсаныылара уонна манныгы суунага барыта все в норме поэтому мин наһаа сөбүлээтим. Истэбит. Үҥкүүнү эр киһи наһаа үчүгэй киэргэтэр. Ол иһин бу үҥкүүнү мин олох астынным, дуоһуйдум. Маладьыастар, өбүлээтим. Наһаа үчүгэйдэргит, маладьыастар. Олох профессиональный коллективтан туох да итэҕэһэ суохтук үҥкүүлээтигит. Өссө количествоҕытын элбэтэн биэриҥ, оччоҕуна вообще супер будет. Дьүлүү сүөбүтүгэр улахан махтал буолуохтун. Аһа, курдук ис дьыл министерствотын бэтэрээннэрин бөлөхтөрүн үҥкүүлэрин көрдүбүт. Дьэ хайдах сыаналаатыгыт эһиги көрөн туран манна тэбис тэҥэ үҥкүүлэһэ тураллар. Бастатан туран Дьокуускай куорат ис дьыалатын салалтатын салаатыттан улахан бу үҥкүү бырааһынньыгар биһи биритээниябыт кыттыбыттартан эҕэрдэлиибин. Уонна бу маннык активнай позициялаах наар эдэр сотрудниктарга холобур буола туралларыгар баҕарабын. Мин түгэнинэн туһанан республика бары ис дьыалаҕа отделын сотрудниктарын, ветераннарын кэлэн иһэр профессиональный бырааһынньыктарынан истинник эҕэрдэлиибин. Уонна бу коллективпыт салайааччыта, үҥкүүтүн бөлөҕүн салайааччыта Афанасий Колачевка улахан махталбын тиэрдэбин. Уонна киниэхэ биһиги бүгү дьон норуот ортотугар улахан махталбытын уонна сэмэй бэлэхпитин туттарарбытын көҥүллээн. Эй, олус үчүгэй, оттон кыдьык даҕаны эһэтини дьүүллүүр сүбэ бу профессиональный үҥкүүһүттэртэн туох да уратыта суох үҥкүүлээтилэр дииллэр дии. Бу маны ситиһэргэ дьэ төһө элбэхтик дьарыктанныгыт? Манна ый курдук ыйтан тахха үлэлээтибит күннэн оны тематын булан музыкатын булан оны сыаналаан бээлэри онно уже бу музыканы хөбүлээн маннык гыныахханы эбэн биэрэллэригин миэхэ көмөлөһөөччүнэн буолаллар онон эмиэ үчүгэй баай турарарга бары бииргэ үлэлиирбит конечно үчүгэй Эһини кытта манна салайааччы үҥкүү турарааччы тэҥҥэ сылдьыһар дии. Бу үҥкүүнү дьэ хайдах таллыгыт? Бу үҥкүүнү биһиги олус диэн өр толкуйдаан бараммыт биһиги полицияҕа үлэлээбиппит быһыытынан бу түргэн соҕус бэйэбит үлэлээбит темпабытынан маннык үҥкүүнү талыахайын диэн диэбиппит. Наһаа үчүгэйтэн уолаттаргыт тэбис тэҥҥэ ойуоккалаһа сылдьаллар дии. Дьэ хайдаҕый үҥкүүлүүр? Үҥкүүлүүр үчүгэй бөҕө буолла. Киһи кырдыннарбат үҥкүү киһини. Эт, эт хаан сайдыыта барыта баар биһиэхэ, ол иһин бүттэ физкультура бол биһиэхэ. Арыы сааһырам эрэр дьоҥҥо наһаа сааһыра иликпит пока. Ого мен сааһырыахпыт турдаҕа дии. Сааһырдахпыт наһаа ди бытаан үҥкүүлэр үҥкүүлүөхпүт турдаҕа дии. Олин пока кыанар эрдэххин үҥкүүлгэн үҥкүүлэр үҥкүүлэ хайыҥ диэн. Дьүүллүүр сүбэ талан кэбистэҕинэ дуу, көрөөччүлэр талан кэбистэхтэринэ да иккис сырыгытыгар дьэ эмиэ үөрэ-көтө кэлэҕэ да. Сөп. Оттон эһиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт өссө даҕаны үҥкүүлээн, сааһырдыбыт дьон кыдьык даҕаны олорон хаалымаҥ. Оттон күндү көрөөччүлэр билигин бэрт кылгас рекламаҕа тохтобул кэнниттэн көрсүөхпүт. Центр традиционной китайской медицины Пекина «Хуата». Дипломированные врачи, диагностика заболеваний, моксотерапия, гуаша, банки, все виды лечебного массажа, иглорефлексотерапия, электропунктура, арикопунктура. Якутск, улица Винокурова, 97. Телефон 26 00 91. 3 ноября в 16 часов Дом дружбы народов имени Алексея Елисеевича Кулаковского приглашает на торжественное открытие 40-го творческого сезона «Содружество талантов» с участием самых ярких коллективов. Какие истории о находках мамонтов стали своеобразными бестселлерами? Смотрите документальный проект «Хранители времени» об уникальных коллекциях мамонтов и его сородичей из разных музеев России. Bass drop. Shut up and dance. Your body give me motivation. Your touch is all that's on my mind. Sweat on you precipitating. You feel me rising from behind. Give it to me, give it to me. Come let your body show me. Give it to me, give it to me. What your lips wanna say. All my London girls, come and show me some. All my LA girls, come and show me some. Ethiopian girls, come and show me some. Come and show me. Smile, show me some, show me some. Shut up and dance. Shut up and dance, baby. Shut up and dance. No girl can't tell me about my mother. 16 shot, we go longer than another. Them no fit talk, but the real done dada. Put body in a pot, them a bun like rubber. No boy can't diss me or my mother. Round here ain't safe, everybody need armor. 16 shot, we go shot in the bladder. You coulda be mother than Brian Kobe. This my mother, then you lip won't speak. So don't bother mess with my mommy, with my mommy, with my mommy. Girl, I take a bad say your mother on me. The things I got start at night, you won't sleep. Pop and cut off, make you look like creep. Them say them a bad girl, but girl them know me. They gon' put hands on chick. They gon' put hands on. I was watching when I coming through the door. What I'ma do that ain't prepared for? Woo. Y'all ain't know who I am, right? Let's go. No masterpiece. 10 bad bitches and they after me. One bad bitch look like a masterpiece. Looking for a dunk like an athlete. Big drip, what you call it? Big drip. Ice chain, pure water. Ice, ice, ice. You got the cab, but can't afford them. Cash. You got the bad, but can't afford them. Give me the beat, I ride it like a jet ski. Hey. Some of the bad bitches, they harassing me. They like me cause I rap and be with the athletes. Stop asking me, I know they mad at me. Nah. Hop in the coupe, then I slide like it's Vaseline. West Coast 6, four jump like a trampoline. Take a brick out, put it on the triple beam. I'm not from Canada, but I see a lot of teams. This man. Hands up, everybody now, let me see your hands up. Everybody now, let me see your hands up. Everybody now, let me see your hands up. Time to get off of the ground. Hands up, hands up. Everybody now, let me see your hands up. Everybody now, let me see your hands up. Everybody now, let me see your hands up. Right now. Time to get off of the ground. Hands up, hands up. Everybody now, let me see your hands up. Everybody now, let me see your hands up. Everybody now, let me see your hands up. Right now. Дохсун ытыстыха. Туяра Томская салаячылах Level Up үҥкүү бөлөҕө Дьокуускай куорат. Оҕолорго улахан диэн махтал. Алена, эн олох долгуйбаккын буолаахчы. Бу аһаҕас эфиргэ үлэлиибит инньэн. Мин олуһун диэн долгуйабын хэп. Олох хайдах буолуохпун билэппин. Бу редактор, режиссер ин хаҥарар баттала уолуйаалых курдук. Дьэ, кырдьыктан хас биирдии аһаҕас эфиргэ тон эфиргэ киирэ туран биллэн турар олус диэн долгуйабын. Аһары долгуйан ааттарын кытта умнан кэбиһиэхпин сөп. Хороҕор хадары уҥан халых иҥ курдук буолабын сөп. Ол иһин оттон хас биирдии эфиргэ киириэн бининэ туох баар аан дойду сиэрин тобун бартын тутуһамман киирэбин. Тыый, доҕор. Мигин үөрэтиэн да тыл сиэргэр тумна. Айхал сыыйа үөрэтэн иһэн бэйэҥ даҕаны хотору үөрэнэриҥ буолуо. Эн долгуйабын диигин даҕаны мин кыдьык эйин кытта сөбүлэһэбин. Кыдьык даҕаны бачча элбэх камера эйигин тула устар. Киһи бөҕөтө көрөр, республика бүтүннүү эйигин көрөн олорор. Өссө биитин бүгүн ийэҥ үҥкүүлээтэ дии. Ол иһин да буолар ааһа күүскэ долгуйаҕын. То ол баар аха чиэһин эттэххэ дии. Уонна оттон билигин кыттааччылар долгуйуулара даҕаны маннык ис-испиттэн ааһар быһылаах. Курдары эйиэхэ кэлэрэ буолуо. Сөп, онтон кыдьык даҕаны маннык долгуйа туруохпут да истиэхэйиҥ буоллаҕа дьэ түмүгү уонна бу студияҕа дьүүллүүр сүбэ чилиэттэрин ыҥырыахайын. Дохсун ытыстыха! Саха Республикатын культуратын туйгуна, Пируэт үҥкүү студиятын салайааччыта Аина Герасимова. Саха Республикатын культуратын туйгуна, Олоҥхо тыйаатырын Эрэл народнай үҥкүү ансаамбылын уус-уран салайааччыта Екатерина Павлова. Саха Республикатын культура үтүөлээх үлэһитэ Сергей Зверев Кыыл Уола үҥкүү национальнай театрын балетмейстерэ Юрий Федоров! Дьэ уонна бу сүрдээх үчүгэй бүгүн сэттэ үҥкүү ансамблын көрдүбүт уонна то тылы эһиэхэ биэрэбит дьүүллүүр сүбэҕэ. Үҥкүү диэн хаамай-хаамай үчүгэй, үҥкүү диэн хаамай кэрэ. Концертка маннык олордон кэспэт надатыр эбэһээт үҥкүүнэн маннык көрдөрөллөр. Окнан баран үҥкүүлүөххэ диэтэххэ үҥкүү наһаа ыарахан. Дьиҥнээх үчүгэйдик үҥкүүлүүр буоллаххына, үҥкүүһүт аҕыс сылы мэлдьи чочуллан үҥкүүһүт буолар. Оттон боростуой үҥкүүнү манатаххан маны зрительгэ үөрдэр буоллаххына, төһөлөөх элбэх үлэ нааданый, төһөлөөх элбэх сыра нааданый. Маладьыастар бүгүн хэттэ коллективы көрдүбүт, адьахха элбэхтик үлэлээбиттэр, кыһаллан мүһэллэн, ол да буоллар биһиги сүбэлэһэн бараммыт, биир коллективы этиэм этэ, бастакы коллективпыт Чараҥ Чараҥ ансамбл! Горнай улууһун Горнай улууһун Солоҕун нэһилиэгин Чараҥ үҥкүү ансамбла. Олус үөрүүлээх түгэн. Оттон иккис ансамблы ханныгы талдыгыт? Иккис коллективпыт МВД. Созвездие. Созвездие! Ис дьыала министиэристибэтин бэтэрээннэрин Созвездие үҥкүү бөлөҕө. Дьэ, маладьыастар, эһиэхэ онон салгыы үҥкүүлүүргүтүгэр билиэти туттугут. Маладьыастар, онтон дьэ дьүүллүүр сүбэ икки бастыҥ ансаамбылы талла, онтон дьэ көрөөччүлэр ханнык ансаамбылы талбыт эбиттэрий билигин болҕомто экраҥҥа. Дьыл курдук ырааҕынан куоһаран 487 куолаһы ылан Дайыы үҥкүү ансаамбыла Кыргыдай нэһилиэгэ. Олус үчүгэй бу бүгүн талыллыбыт сүүмэрдиир түһүмэххэ ааһан салгыы үҥкүүлүүргэ бу билиэти ылбыт ансамбллары өссө төгүл эҕэрдэлиибит. Эһигитини аныгыскы биэриилэргэ күрэххэ ыҥырабыт. Эһиги аныгыскы отто бу сүүмэрдиир түһүмэҕи ааспыт бары коллективтар саҥа үҥкүүнү туруоран эмиэ күрэххэ кыттыахтара. Онон оттон куоластааһын эмиэ буолуоҕа. Онон бары болҕомтолоохтук көрүҥ. Билигин оттон эһиэхэ бу кыайыылаахтарга тылы биэриэхпин баҕарабын. Онто кырдьык даҕаны бу быһа бииргэ Бүлүү улууһун Кыргыдай нэһилиэгиттэн ыраахтан бу саҥа туран өрүһү саҥа туран эрэр өрүһү туоруу-туоруу атта кэлэн биһиги кыттыбыппытынан даҕаны дьоллоохпут уонна ону таһынан өссө бу кыайыылаах буолбуппут олус долгутуулаах уонна үөрүүлээх. Бука бары биһиэхэ куоластаабыт биир дойдулаахтарбытыгар, атастарбытыгар, доҕотторбутугар, аймахтарбытыгар махталбытын биллэрэбит. Кырдьык даҕаны маладьыастар, онуттан тылы биэриэхпин баҕарабын. Бу манна Созвездие үҥкүү бөлөҕөр. Биһиги халайаччыбыт Афанасий Петрович маннык кэрэ үҥкүүнү туруорбутугар бары диэн махтанабыт, үөрэбит-көтөбүт уонна дьарыкпытыгар наар үөрэ-көтө үлэбититтэн аралдьыйабыт. Онон үҥкүүлүүрбүт олус кэрэ. Аныгыскы эмиэттэн өссө үчүгэй үҥкүүнү эһиттэн кэтэһэбит уонна да бу Горнай улууһун Солоҕон нэһилиэгиттэн дьэ сүрдээх ыраах буола диэбит да уһулгу тиискит даҕаны наһаа үчүгэй уһуох буолуохтаах. Бу маннык айаннаан кэлэн биһиэхэ күрэххэ кыттыбыккытыгар өссө төгүл махтанабыт уонна оттон эҕэрдэлиибит. Биһиги бүгүҥҥү кыайыыбытын аныыбыт биир, биир дойдулаахтарбытыгар, бары биһигини биһиэхэ ыалдьа олорооччу дьоннорбутугар, сэргэбитигэр. Оннуттан бүгүн мин бу Анна Ивановна Дормидонтованы бэлиэтээн этиэхпин баҕарабын. Кини биһигини барыбытын хомуйан, араас тэрилтэлэртэн хомуйтаан аҕалан, бу үчүгэйкээн баҕайы үҥкүү проект кытыннарбытыгар улаханнык махтанабыт. Өссө төгүл эҕэрдэлиибит эһигини уоннуттан аныгыскы биэриилэргэ хайаан даҕаны күүтэбит уонна дьүүллүүр сүбэ биһиэхэ мээнэҕэ эрэ буолбатах кинилэр сыана эрэ туруорар буолбатахтар кинилэртэн биһиги олус элбэх сыаналаах сүбэлэри иһиттибит ол курдук Анна да буоллун отто бүгүн бу иннинэ даҕаны кэлэн кыттыбыт дьүүллүүр сүбэлэр сүрдээх үчүгэй сыанабылы биэрбиттэр мин билигин эһиэхэ тылы биэриэхпин баҕарабын бу ансамблларга дьэ тугу баҕарыа этигитий Бүгүн киэһэ наһаа үчүгэй үҥкүү бырааһынньыгын бэлэхтээбиккитигэр барыгытыгар махтанабыт. Наһаа үчүгэй үҥкүүлэри көрдүбүт, сэргэх баҕайы үҥкүүлэри көрдүбүт уонна кыайыылаахтары өссө төгүл эҕэрдэлиибит. Кыайыгытынан чараҥнарга этиэм этэ, ити үҥкүүгүт аата ааккытын толкуйдуурбут эбитэ буоллар диэн. Сахалыы эрэ диэбиккит дии. Ол иһин сахалыы диэн үҥкүү. Ээ да, ааккыт суох этэ, ол иһин ити хайым. Аха. Мин балан этиэм этэ бараларыгар үҥкүү диэн олох, үҥкүү диэн дьол, ол иһин бары үҥкүлээн. Оннук күндү көрөөччүлэр, бары бииргэ бу манна үҥкүүлүөҕүҥ, аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри! Үҥкүүлээтибит!